Ma ve xêr temaşevanê ercayî. Ewro 26ê Îlone, roja posemîye. Ma ve xeveranê xo yê Kirmanckî ra verva sima yîme. Verîyo ke dest bi xeveranê xo bikeme, çand serneweyê ma rojdeme. Nêrazîbîyîşê verva êrîşanê ro serê zivan û kamîyê kurdan dewam kenê. Şar vat, sima nîşkînê ke têkoşîna ma ya zivan û kurdîye de bi ma game apey bidê eştene. Vervatoxa DEM Partî Ayşegul Doğane, seba haştîya mendeyîye gameke raver beranê Îmralî abikerê. Çalakîya bi şîyarê Rayver Abdullah Ocalan ra azadîye verê Ofîsê Netewîyê Yewbînene ya Cenevre de kewta asma 45ine. Kurdîstan de talanê xoza. Xoza, tarîxê Şirnexe bi awbendan yeno çînekerdene. Temaşevanê ercayî, dewleta tirk û îqtîdara aye verva sazîyanê zivanê kurdî de kî êrîşanê xo bêmaber domnenî. Di rojî ra ver Amed, Îstanbul û Îzmîrê de est xeylaya sazî û keyîyan ser. Mîyan de rayîrberê sazîyanê zivan û mamosteyî 29 kes ameyî binçimkerdene. Mardîn û Wanî de şar nî êrîş binçimkerdî şermezar kerd û vat, verva êrîşanê sima de ma do wayîrê zivan, çand, tarîxê xo bivejîme. Dewleta tirk û îqtîdarê xo yo faşîst di çerçeweya konseptê qirkerdişî de êrîşanê xo yê verva ziwan û çandê kurdî domnenê. Di di rojî ra ver polîsanê rejîmê faşîstî eşt Komeleya MED-DER a Amede û Payîz Pirtûk û Anka-Der ser. Di mîyan de rayîrber, xebatkar û mamosteyî zî tewr tay 29 kesî ameyî binçimkerdişî. Di sereştişan de berê Komeleya MED-DER ame şiktiş û polîsan xeylê malzemeyî zî desteser kerdî. Bajarê Wanî de bi desan temsîlkarê sazî, komeleye û partîyan êrişê verva çand û ziwanî bi çalakîyêke protesto kerd. Di çalakî de mamosteyê Komeleya Ziwanê Kurdî ya Bajarê Wanî Şevket Acarî qisey kerd û vat, dewleta tirke 100 serrî yo heqê perwerdeya ziwanê kurdî qedexe kerd. Verva heme qedexeyan zî şaro kurd ro wayîrê çand û ziwanê xo vecîya. Dewleta tirke polîtîkaya asîmîlasyonê ziwanê kurdî de israr kena. No êrişê verva komelanê ziwanê kurdî perçeyêkê konsepta qirkerdiş û çinîkerdişê çand û ziwanê kurdî yo. Ma zey komeleyê ziwan, çand, huner û sazîyê têkoşîna azadîyê şarê kurdî nê êrişan qebul nêkenê. Ma do îtya ra dima zî zêdêrî ro ziwan, çand û hunerê kurdî wayîr bivecîyê. Bajarê Mêrdîn de zî bi verkêşîya temsîlkarê sazî û komeleyan şarî êrişê verva komelanê ziwan û çandê kurdî şermezar kerd. Hemserokê Partîya DBP ya Mêrdînî Şerafettîn Aslanî êrişê verva ziwanê kurdî şermezar kerd û vat, bi fermanê dozgerîya dewleta tirke polîsan bi desan mamosteyê ziwanê ma yê kurdî kerdê binçiman. Ma zey Partîya DBP Komeleyê Ziwan û Çandê Kurdî nê êrişan qebul nêkenê. Parlamenterê DEM Partî ya Bajarê Mêrdînî Kamuran Tarhan zî di çalakîye de êrişê verva çand û ziwanê kurdî şermezar kerd. Kamuran Tarhanî vat, verva heme êrişanê dewleta tirke zî ma ro wayîrê çand û ziwanê xo vecîyenê. Temaşevanê ercayî, 24 Îlone Amed, Îzmîr û Îstanbulî de 29 kes bi sebebê kar û xebatê ziwanê kurdî rayîr berdene ameybî binçimkerdene. Çalakîyê nêrazîbîyîşî kî dewam kenê. La rixmê nêrazîbîyîşê şarê kurdî kî wextê binçimkerdiş 24 saetê bînan derg kerd. 24 Îlone Amed, Îzmîr û Anqara de 29 kes bi sebebê kar û xebatê ziwanê kurdî ameybî binçimkerdene. Wayîrê pirtûkxaneyê Payîz Cîhan Guney vîcêr badê îfade girotiş tahlîye kerd. La nika wextê binçimkerdişê 29 kesan 24 saetê bîn ame dergkerdene. Kesê ke ame binçimkerdene nameyê înan na yo. Hemserokê MED-DER'e Mehmet Azîzoğlu, Şükran Yakut, reyna mamosteyanê MED-DER'e ra Rifat Ronî, Ramazan Holat, Dilan Güvenç, Nazan Çelik, Ramazan Aktulum, Bêrîtan Gurbet Orak, Bêrîvan Duman, Ayhan Karatekin, Belkıza Süleymanoğlu Bitkin, Mehmet Salih Öngün, İlyas Gün, Hebûn Yağmur, Mine Karakaş, Ahmet Boltan, Rabia Karayıl, İpek Oyur, Fatma İgin, Mustafa Açmaz, Hasan Gürpınar, Şilan Elmaskan, Şehirvan Ayluş Tarhan, Niştiman Gül, Cihan Çağrıcı, Yaşar Aslan, Hasan İkvan û Mehmet Selim Temelî reyde endama rayîrberîya Kovara Jineolojî Rojda Yildize yê. Vervatoxa DEM Partî Ayşegul Doğane navenda partîya xo de mijaranê rojdemê ser o kombeyîşê çapemenîye ro dar vist. Doğane îta veng ro dewleta tirke îqtîdarî kerd ke game ke raver beranê Îmralî abikerê, pa haştîya mendîye dest pê bikero. Hemvervatoxa DEM Partî Ayşegul Doğane nîqaşanê kombîşê Lijneya Rayîrberîya Navendî ya DEM Partîye û mijaranê rojdeme ser o navenda partîye de eşkerayîya çapemenîye ro dar viste. Doğane bi êrîşanê verva MED-DER'e û sazîyanê ziwanî dest bi qiseykerdişê xo kerd û ney vatî: No êrîş perçeyêkê polîtîkayanê şerê taybetî yê di Kurdistanî de û dişmentîya verva ziwan û kamîya kurde yo. Doğane qiseykerdişê Erdoganî yê Neteweyê Yewbîyan vistî vîrî û vat: Erdoganî xêncî persgiraya kurde heme mijaranê dinya ser o qisey kerd. La bi sebebê bêhuqûqî, bêedaletî û êrîşanê ke verva şarê kurdî di îqtîdarê to de pêk yenê, tu mehneyêkê vatişanê to rê nêverda. Doğane derheqê pergala qirkerdişî ya Îmralî û qerarê Komîteya Wezîran ya Konseya Ewropa de zî ney ardî ziwan. Komîteya vat Îmralî de tecrîd esto û tecrîd ra fek vera bidê. Ma zî îtya ra veng ro îqtîdarî kenê. Sîyasetê şima yê tecrîdî ro pergala rayîrberdişî ageyrayo. Nê sîyasetê xo yê dişmentîye ra fek vera bidê û seba ameyîyêka di mîyanê aştîye de gamêke raver beranê Îmralî abikerê. Hewceyîya Tirkîya tewr zaf bi hêza pêkardişê aştîye ya birêz Abdullah Ocalanî esta. Vervatoxa DEM Partî Ayşegul Doğane vatişê xo bi mîtîngê Amede yê 13ê Citmenge bi peynî kerdî. Seba vervecîyayîşê sîyasetê tecrîdî û polîtîkayanê şerî, bi verkêşîya DBP 13ê Citmenge bi şîarê "Verva şer aştîye, verva tecrîdî azadîye" Amede de ma yenê pêhete mîtîng yeno rodarvistene. No mîtîng seba ma, seba aştî û demokrasîyê Tirkîya zaf muhîm o. Bi no sebeb ma heme dormeyanê ke di Tirkîya de huqûq, edalet, aştîye û nan wazenê silayîya mîtîngê 13ê Citmenge yê Amede kenê. Çalakîya şarê kurd û dostanê îyê bi şîarê "Rayver Abdullah Ocalan ra azadîye" xeylê cayan de dewam kena. Çalakîya yewekî verê Ofîsê Netewîyê Yewbînan ya Cenevre de dewam kena û kewta asma 45ine. Na hefte çalakvanan vat, hata ke azadîya Rayver Abdullah Ocalan pêk amê, ma xoverdayîşê xo xurtkerdiş ra domnenîme. Çalakîyê şarê kurdî û dostanê ey bi şîarê "Rayver Abdullah Ocalan rê azadîye" xeylê cayanê dinya de dewam kenê. Nê çalakîyan ra yewe zî verê Ofîsê Neteweyê Yewbîyayan ya Cenewa Swîsre de ya. Çalakîya Cenewe ya bi şîarê "Abdullah Ocalan rê azadî" kewte aşma 45ine. Di çalakîye de pankartê "Qerarê Mehkemaya Heqanê Merdiman bi ca bîyarê" amî akerdene. Badê deqayêkê rêzgirotişê şehîdan nameyê komîteya çalakîye ser o Ramazan Qizilqurtî qisey kerd. Qizilqurtî bale ante tecrîdê mutlaqî ke 43 aşmî yo dewam keno ser û vat, seba çareserîya persgiraya kurde û aştîyêka mendeyî ya Rojhelatê Mîyanînî tekane şert diyalogê bi Rayver Abdullah Ocalanî reyde yo. Pergala îşkence û qirkerdişî ke Îmralî de dest pêkerd ro hemeyê zîndanan û Tirkîya ameya vilakerdene. Bi na pergale wazenê sîyasetê qirkerdişê şarê kurdî biresnê peynî. Qizilqurtî xoverdêrîya gerîlayî ya verva êrîşanê îşxal û îlhaqê Vaşûrî viste vîrî û gerîlayê azadîye silam kerdî û ney vatî: Heta ke azadîya Rayver Abdullah Ocalanî bêro pêkardene, do zê kurdistanijanê dîaspora têkoşîna û çalakîyanê xo bidomnê, tim di meydanan de bê. Temaşevanê ercayî, nî gerîlayanê şehîdan ra Adem Ozkan, bi nameyo naskerde Zerdeşt Suruç, di êrîşanê hewayî yê 30ê Tebaxe Bagok de şehîd kewtibî. Cenazeya şehîd Zerdeştî taxa Zoncike ya Pirsûse de amê defînkerdene. Dewleta Tirke ya îşxalkere 1ê Îlone verva koyê Bagoke êrîşêko hewayî da destpêkerdene. Di nê êrîşê de gerîlayê HPG Adem Ozkan, bi nameyo naskerde Zerdeşt Suruç şehîd kewt. Cenazeyê şehîdî rakerd morgê nêweşxaneyê Mêrdîne. Badê testê DNA keyeyî cenaze morg ra girot û berd Pirsûse. Verîya ke cenaze bikewo dewe, taxe hetê bi seyan eskeran ra amî dormekerdene. Rixmê heme astengîyan girseyêka qelebalxe dormeyê goristanî de kom bî. Eskeran bi gefê, heke girseye bikewo goristan ma do cenazeyî biremnê û berê cayêko bîn, keye tehdît kerd. Eskeranê artêşa tirke zê heme wextan dorêka bîne hovîtîya xo nîşan da û nêverda vecîbeyê olî bêrê bicaardene. Cenaze hetê ferdanê keyeyî ra di bin ablûqayê îşxalkeran de ame definkerdiş. Badê defnî girseye keye zîyaret kerd. Tazîyeye banê keyeyê Ozkanî yê navenda Pirsûse de amî ronayene. Temaşevanê ercayî, dewleta tirke dişmentîya xo ya verva şarê kurdî de êdî nêlumnena. Veng danê suîkastan, televîzyonan de kena. Serekê virênî ya Îstîxbaratê Fermandarîya Pêroyî ya Tirkîya Îsmaîl Hakkı Pekinî ekranê TV ra veng danê kiştişê Bafil Talabanî kerd. Dewleta tirke di dişmentî û kîna xo ya verva şarê kurdî de tu sînorêkê exlaq û ercanê merdimayîye nas nêkena. Na dişmentîye ameya astêka winayîne ke êdî nêlumnenê û ekrananê televîzyonan de eşkera kenê. Bernameyêkê televîzyonê Haberturkî de bi awayêko eşkera verva serokê YNK Bafil Talabanî vengdanê suîkastî ame kerdiş. Serokê Îstîxbaratê Fermandarîya Pêroyî ya Dewlete yê verênî Îsmaîl Hakkı Pekinî vengdanê bi suîkastî kiştişê Bafil Talabanî kerd. Türkiye'nin Irak'la yapmış olduğu anlaşma bana göre çok önemli bir anlaşma. Yani orayı da, yani anlaşmak, aynı şeyleri bu tarafta da yapmamız gerekir. Bafil Talabani efendim şunu yapıyormuş. Devre dışı bırakırsınız. Yani gerekirse suikast yaparsınız efendim. Ben bu kadar basit. Yani bu kadar basit. Yani hayır, yani siz yapmazsınız, başkasına yaptırırsınız. Generalo faşîst Pekin peymana maberê Ankara û Baxda ser o vintert û nê vatî. Na peymane peymanêka muhîme ya. Gere ma heman peymane bi Sûrîye reyde zî bivirazê. Tay kesê zê Bafil Talabanî ke verva naye vecîyenê estê. Bafil Talabanî zî îmha bikerê. Ke hewce keno bi suîkastê ortey ra wedarê. Şaş û paş bîyîş û heşyarîya tewerbîyoxanê stûdyo ser o Pekînî vat. Heke dewlete nêkera zî wa bi tay bînan bida kerdiş. Pekînî bi ney vatişanê xo raybaz û fendê suîkastî ê dewleta tirke zî îtîraf kerdî. Reyna bi ney îtîrafan yeno dîyîş seba dewleta tirke kurdo ke îtaat nêkero û ro kamî û welatê xo wayîr bivecîyo, kam û çi ca beno wa bibo gere bêro çinêkerdene. Dewleta Tirk, dewleta Îranî rojnamevana tepişte Pexşan Ezîzî ro cezaya îdamî birnabî. Xeylî wexto ke dezê sereyî ancena û nêweşîya aye giran bîye. Ewro Pexşan Ezîze şirawite nêweşxane. Bi goreyê çapemenîya Rojhilatê Kurdistan, Pexşan Ezîzîye zindan de nêweşîya xo giran bîye. Şirawite nêweşxaneyî. Reyna, 23 Eylûne serê hesabê Pexşan Ezîzî ya medya dîjîtale de ney vatîbî. Heme waştêkê dermankerdişê Pexşan Ezîze ame redkerdene. Mesajê wina dewam kerd. Pexşan Ezîze dezê sereyî ancena. Keyeyê Pexşan Ezîze mesrefê nêweşxaneyî dayîş rê hedre yê. La nîna dermankerdene. Badê na mesajê doktoran nêweşxaneyî de amîyane kerde û sevkê nêweşxaneyî kerde. Pexşan Ezîze 2023 de ameybî binçimkerdene. Mahkemeyê Tahran bi sebebê tewrbîyîşê çalakîyanê Cinî Ciwîye Azadîye cezaya îdamî aye ro birnabî. Verva na ceza de seranserê dîna de bi çalakîyan na ceza yena protestokerdene. Rayîra bajarê Çolîgî ya Amedê de trafîk de qezayê pêk ame. Di qezayê de 13 kes birîndar bî. Yeno vatiş ke ses kes giran î. Vizêrî şûn de maberê bajarê Çewlîg û Amedê de qezayêkî trajîk pêk ame. Qezaya Darêhênîya Çolîgî de yew mînîbusekî raywanî tede bî qeza kerd. Di qeza de 13 kesî dirbetin bî. Rayîrê bajarê Çolîg û Amedî nizdîyê Darêhênî de yew mînîbusa raywanan da astorî re û rayîr ra vejya û qelibîya şarampolî. Vallahi Allah tarafından bunları gördük. Ne biliyorsun? Ata çarpmış, biz atı yoldan aldık. Baktık bağırma sesleri geliyor. Badî no qezayî, tîmê weşîyê, ambulans û welatijî şî ceyî qezayî. Îtya de badê mudahaleyo verînî tîman birîndar kirişneyî nîweşxaneya Darêhênîyê. Pero bîn de zî bi gore neweyanê ajansanî, mîyanê birîndaran de rewşa weşîya şeş tenan hol nîya. Temaşevanê ercayî, dewleta tirke xozaya Kurdistan talan kena. Nika kî bi awbendan axa Cizîrê ya Şirnexe talan û xerepnena. Dest bi viraştişê awbendan kerdo. Heke na awbend biqedîyê, xeylaya caya tarîxî zê Hasankeyf binê awe de manenê. Reyna şîrketan şarî rê nameyê şirawit ke axa xo terk bikerê. Dewleta tirke wazena ke na xozaya rindeke ya Cizîre ya Şirnexe bi awbendan çinê bikero. Dewleta tirka talankere 2013 de semedê viraştişê awbendî îhale viraşte. La na nêkewte merîyete. 2019 de dora ke bînî îhale viraşte. Dewleta tirke zê çinêkerdişê tarîxê Hasankeyfo rindek, Nika kî wazena ke na tarîxê Cizîreya rindeke wina çinê bikero. Îta kî dewa Qesirke ya. Heke awbend bêro viraştene, Qesirke ka Cûdî û Gabar yewin ra cîya kena. Nê esketê û veyvik û zamayî yê tarîxî bi temamî yenê çinekerdene. Dewleta hata nika 255 parselî desteser kerdê. Nî cayî bi îxalê dewijan ra 2023 de ameyî girotene. Reyna 49 serr destûr da şîrketî ke na awbendan bigirono. Na şîrketan dewijanê ma Sûrîye rê nameyî ruşna ke dewanê xo terk bikerê. Nuştoxo Elewî Turan Eser şi heqîya xo ser. Cenazeya nuştox 28 Îlone de Komeleya Çand Hunerê ya Beselê ya Swîsre de yena oxirkerdene. Nuştox û kedkarê Elewîyan Turan Eserî welatê Swîsre de cuyê xo vinî kerd. Bi mergê nuştoxî Federasyonê Komelê Elewîyan şîn de yê û xemgîn ê. Nuştox Turan Eserî seba çand, kamî û hunera Elewîyan xeylî xebatî muhîmî kerdîbî. Seba tarîx, çand, edebîyat, huner û kamîya Elewîyan xeylî pirtûgî nuştê. Seba oxirkerdişê nuştox Turan Eserî roja 28 Îlonî de Navenda Çand û Hunera Elewîyanê bajarê Bazela Swîsre de do merasim bêro rodarvistiş. Federasyon û Komelê Elewîyan waşt seba merasimî dost û hevalê ey 28 Îlonî de Navenda Çanda Elewîyan de hedre bibê. Cenazeya nuştox Turan Eserî do rojo şeme saet 12ine de bi merasimêke Bazela Swîsre ra bêra oxirkerdene. Şerê maberê Îsraîl û Hamasî dewam keno. Îsraîl êrişê xo nika Lubnan de verhîrayî domneno. Şerê maberê Îsraîl û Hamasî wina êseno ke kirişîyo Lubnanî û her di di perî zî bi êriş û bombabarananê yewbînan hedef genî. Bi gorê ajansa Reutersê, bi êrişanê artêşa Îsraîlî rojanî peynanî de 600 kesî cuyê xo vîn kerd û xeylî kesî zî dirbetin bî. Hewna zî bi sebebê êrişanê artêşa Îsraîlî serra 2023inî ra nayeta 111 hezar kesî zî ceyê xo terk kerdi. Hewna zî artêşa Hamasî zî bi roket û taktîkanê bînanî cewab dana Îsraîlî, la pergala pawitişê hewayî yê Îsraîlî ney roketanî hewa ra îmha kenî. Pero bîn di zî bi gorê neweya Haaretzî serokê fermandarê artêşa Vakurê ya Îsraîlî General Uri Gordinî vat: Ma bi êriş û operasyonanê noqtayê darbeyêkî giranî ro artêşa Hîzbullahî danî. Şerê maberê Îsraîl û Hîzbullahî kewto qonaxêkê neweyî û heme hêzê Îsraîlî gere seba operasyona bêjayîye hedre bibî. Seba operasyona bêjayîye bawê emrê ma vinderê. Temaşevanê ercayî, Koma Avaza Çiya bi vesîleya seregêreya Serhat Toludan Goyî Ruken Zelale klîbêke ra pêroyî reyde bera kerd. Ma nika na klîb anîme ekrananê sima ser. Gerîlayanê YJA Starî şewa 26ê Îlona 2022ine Mêrsînî de verva qereqola polîsan çalakîyêka fedaîtîye rodar viste. Gerîlay Dîlara Urper bi nameyo naskerde Sara Tolhildan Goyî û Feremez Hisêne bi nameyo naskerde Ruken Zelale şehîd bî. Koma muzîkî Awazê Çiya bi wesîleya seragêraya şehadetê Sara Tolhildan û Ruken Zelale klîbêke viraşte. Klîbe di şexsê her di di şehîdan de dîyarîya hêzanê YJA Starî amî kerdiş. Em jinên çiyayî ne, ji welatê rojê ne, tenasa xwebûnê ne, xweda bendên jînê ne. Em bazên Apoyî ne, li Xabûr Xakûrkê ne, cergê me ji pola hesin, baska navê Medîne. Cergê me ji pola hesin, baska navê Medîne. Lê dixe, derdixe, ronî ji welatê xwe. Lê dixe, derdixe, dijminan ji erdê xwe, dijminan ji Em hînin diherikin, gir bi gir, zinar zinar, dikulin bi neynukan, sengerên azadiyê, em ji bazên avazê. Başûr Rojava, sonda me tu Kurdistan. Bakur Başûr Rojava, sonda me tu Kurdistan. Nika kî tayê qewimîyayîşanê dîna anîme ekrananê sima ser. Vizêrî bajarê Kuramî ya Pakîstanî de mabêrê şî û sunnîyanî de lejêke pîl vejîya. Di lejî de her didi peran ra 20 kesî cuyê xo vîn kerd û xeylî kesî zî dirbetin bî. Mabêrê Çîn û Japonya de behra Taywanî de tansîyon zaf berz o. Artêşa Japonyayê dorêke yewinî keştîyêke erşawit behra Taywanî. Artêşa Çînî badî no gama Japonyayê çi qerar gena nîno zanayîşî. Weçînayîşê serokdewletîya Amerîkayê 5ê mijdarî de yenî kerdene. Her didi namzetî Kamala Harris û Donald Trump eyaletanê Amerîka de gêrenî û kampanyaya xo domnenî. Hewna zî bi gorê pisporanî mabêrê her didi namzetanî de zaf ferqî zî çinîk o. Serokdewletê Rûsyayê Vladimir Putin dorêke bîn de zî NATO û Amerîkayê tehdît kerd. Vladimir Putinî vat, ma vêrva êrişanê NATO û Amerîkayê opsîyonanê xo yê nukleerî verê çimanî ra derbaz kenî. Behra Sipî de trajedîya penaberanî dewam kena. Bi gorê agahîya ajansanê, Tunisî de cenazeyê 13 penaberanî ame dîyayîşî. Temaşevanê ercayî, ma û ramîme peynîya xeberanê xo. Heta sibana saete bimanê xêr û weşîye de. Xatir ve sima.